Fáilte Recordia, my name is Mr. O'Sullivan. A law Spraoi san Ardchathair Ardlebil. Is cuivan lum go soléir dvil cara lum ás ó bheith ag taistil. Tháinig si ón Spáin agus bhualamar léas san airfort. Agrioch turas príomháideach timpeall na cathrach dí don lá dar gionn. Tosaíodh an taistir go mbeadh ar maidin san Ardchathair. I dús baire thugamar aig ar lár an éinig, críolár bhaile á clia. Chonigimar sráidí chónal an spúig agus ardifig an phoist. I níag na cathrach, thugamar cuairt ar an gláiste is clútaí in éireann, coláiste na tróide. Bhí an ollscoil ar tí pléasca le mic agus iníonacha léinn ó gach cearn den tír. Tá Spáineach, suíomhanna starúla an choláiste doing, an leabhar cheannis agus an leabharlann ada. Omhránóna lean an turas ar aig timpeall na cathrach. Chonigimar páirceanna imirtha omráiteacha, páirc an chrócaig agus an Stad Viva. Ina theannta sin, fuairmar an deis chun gardaí na nanmhatha agus ardaglas Christ a fháil. Mar tháilófá, bhí mar stúcha le chocras tar éis an turais. Hapaíomar an deis chun béle blasta a bheith i gcuing ar shráid grafton. Cé go raibh sé costasach, fiú gan dót agus bhuineamar tainmh as. Agus an rion ag dul faoi, bhreathnaíomar ar gráma cáiliúil a bhí lán go béal le heistóirí mór le rá. Chahamar lá samúil le cóilúdar den sco. Is fear don seanachal, is fear cara sa cuairt ná pún sa Spraoin. Cén tá is fictúr seo? Cé bheith duine tá sa fictúr seo? Cá bhfuil na daoine sa fictúr seo? Slán libh.